Hnub nuav yog lub 12 hli ntuj tim 11 2025. Ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv rov tuaj qha ntawv Moob kev sau ntawv hab sau kom cov ntawv no zoo nkauj nyob muaj chaw, es suav dlawg sau tau los luas tej txhaj paub tas nuav yog sau kom cov ntawv nyag nyob nyag. Yog koj ho taag ib phaab le nuav rua nuav tes koj sau lub dlub dlub nuav tes koj le maam nqeg kaab lug sau dlua tom nuav, qhov xaus ntawm nuav ces rov qaab lug xaus le nuav na. Es kuv yuav nyeem rua peb suav dlawg noog os. Rov tuaj sau ntawv qha txug sau kuas cov kaab ntawv zoo nkauj, sau ua ntawv Moob sib, Moob ntsuab has txug kev sib ncaim ntev lawm. Nyob zoo txug nam hab txiv, tau ntev lawm tsi nov mej moo le. Meb nrug rua cov kwv Suav quas dlawg nyob le caag lawm? Ces mej rau comma no no, mej nug na, nyob le caag lawm. Ces mej rau tug no yog tug kws question na, contact na lug Nplog na, tab sis ntawm nuav ces yog comma, ib nyuag ncua zog. Kuv tau ncaim mej moog tau ntau hli lawm los kuv tseem noj qaab nyob zoo hab. Ntau ntu nuav mej ua dlaab tsi lawm os? Yog tau txais kuv dlaim ntawv nuav lawm tes ho sau ntawv rua kuv paub hab. Ces yuav tsum muaj lub dlub dlub no yog lub period na. Yog Nplog ces yog lub puaj no los yog le caag os. Ces thaum no mej nqeg kaab lug rua nuav tes mej sau tug luj, tug n, tug no no, tug no no ua tug luj lawm. Ces nam hab txiv, kuv has qha rua mej Suav quas dlawg paub tas kuv tsi tau lug tsev sai. Ces comma no tes ib nyuag ncua zog, rua qhov tas kuv tseem taab tom sib tw saib kuv puas dlhau, nce ib qeb theem sab zog ntxiv os. Comma, mej los yog sau has tas Mayub no tes ib nyuag nreg na, mej xob txhawj xeeb txug kuv, tes ib nyuag ncua hab no, thaum kuv tshau txuj taag tes saib kuv puas dlhau, nce moog rua qeb sab zog lossis tsi dlhau, tes kuv le rov lug tsev os. Tes yug sau le nuav na, tes thaum kws ncu quas ntsoov xwb mas mej nyeem kuv yeej qha lug lawm, tab sis mej nyeem ib qho nuav lug txug nuav tes yug ib nyuag cheem tes yug mam rov, tsi yog yuav cheem ntev ntev tab sis yug lub suab ntsag zog tes yug rov nyeem dlua qhov nuav lug txug nuav tes muaj tug nuav tes yug ib nyuag ntsag zog me ntsis tes yug rov pib dlua na. Tes mej sau le nuav lug txug ntawm qhov nuav tes yog tug nuav yog nug na, yog ib yam le koj nug tas mej nyob le caag no tes yuav tsum sau tug nuav. Ces tug nuav yog kev nug luas na. Ces le mam comma rua nuav, tug nuav yog tug Mayub, Nplog has le na, Mayub los yog Mayub. Ces le mam has tom nuav txuas ntxiv moog xwb mas has le kuv qha no mej ncu ntsoov cov lug nuav, ncu ntsoov qhov ib qho luj tes yog qhov kws mej sau cov ntawv nuav taag, rau lub dlub dlub nuav lawm, muaj tej zag kuj sau txuas nuav moog, tab sis feem ntau yog koj sau ib pawg los yog ib co ntawv ntau ntau li nuav lawm muaj dlub dlub nuav tes koj nqeg kaab, tes koj yuav tsum ib nyuag ntaus kom nqeg theem rau huv nuav. Tes mej sau tug luj nuav ua tug no, nuav ces ua tug luj lawm. Ces mej li mam ntaus sau moog tuab yaam li kws kuv pav hov. Tab sis ncu quas ntsoov has tas lu lug o, nuav mas yuav tsum yog o, ntxiv rau tus o no ces txhaj ua tau o. Yog tuab tus o no xwb tes yeej nyeem tas o no xwb na, o, o, o no ne, o, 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 o. Tab sis lu nuav tes yog lu kws o, o no, tus o na, tus u na. Yog Moob dlawb tes sau tus o tes sau tus nuav los mas. Ho peb tes yog u, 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 u no na, u, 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 u. Ces yog u, u no ces yog tus u hab no, tab sis puab li ces puab sau tus o, peb sau tus u no na. Ces yog tus u na, tab sis peb lug Moob tes kab tas twm raws li kws qha nuav xwb tes paub lawm los mas es kuv tuaj qha mej li nuav. Nrag qaab nuav na tes mej sau taag nuav tes mej sau tas sau npe Tshaaj Koob Thoj no na, sau npe kha mas, tug mam cuv no tes Tshaaj Koob Thoj rua ntawm no, los yog yug sau qhov Tshaaj Koob Thoj rua huv qaab no na. Li hov xwb, es mej lam kawm li nuav rua tes mej yeej paub sau ntawv zoo nkauj no los mas. Ces yuav tsum sau kom nyag muaj nyag ib pawg ib pawg ntawv no na. Peb lug Moob tsi muaj tes has raws li peb lug xwb, es lwm naj lwm zag peb mam rov sib ntsib dlua.